Ndani konektanedze khaingo show futhi ya review with Zero Wafala. Ndikomlo nisongwango subscriber and nisongwango like, nisongwango share, nisongwango comment. So important ngamanda ka channel. So noita kuyelelo ka Facebook. Ndari vhathu kha vha subscribe vha ya comment ka video iṅwe na iṅwe arali vha khou ṱoḓa ndi review track dzavho. So no mbo ḓi dzhena hafhaḽani kha dzi comments ndi tshi to fhedza u post etsho status ndo mbo ḓi namba nda vha ndi khou dzhena kha dzi comment ndo no vha na comment dzo swika 3. So muthu wa thoma ndi Romeo mbo ḓi comment nga track no pfhi ni amba nga nne. Wa vhuvhili ndi Thelby or Thelby Makok nga track no pfi show you. Okay, cool. So iṅwe ya vhili yo ya vhuraru man i khou bva kha Ninaye Coates or Curtis arali i khou trackeni ya khou ri highlight. So a ri thome kha Romeo ri ralo u dzhena khayo ri sa fhedzi na tshifhinga. So zwa important ndi zwa uri ni click subscribe i ḓo bvela hanefho kha screen i ḓo ni sumbedza zwa uri why ni khou tea u subscribe, i ḓo sumbedza uri ni ḓo subscribe nga nḓila ḓe. Nda ndi uri wene ndi khou dondeliwa vhathu vhoṱhe vha khou subscribe, ndi khou dondeliwa vhathu vhoṱhe vha khou share, vha khou like, vha khou commenta, zwi important nga maanḓa. So track ya Romeo the Great White i khou wana kha dokofala.co.za. Ndi ḓo sia link ndi tshi uploada video, ndi ḓo sia link ndi tshi uploada video. Maybe ri nambe ri vhe ri tshi dzhena khayo. Ari nambe ri dzhene kha track ya Romeo the Great White ni amba nga nne. Okay, ari uri vha khou amba ngaye vha ri mini. Hey, ndiri ona mthena kuvhudziwa u khou tou tsitselwa tshirunzi like zwo fhedzisela nga level iṅwevho khulu badi like Okay, cool. I hope una muthu wa ambiwa kha ri songo ambiwa muthu arali let's say ndakho part of 10 ndo ḓo ifha 6 out of 10 arali dzina ḽa muthu songo ambiwa kana at least clue yo ri khou amba ngani ndo ifha 6 out of 10 arali hu sina heḽo dzina. Zwino fisa mutungu na msadzi wanu uya darangane wani kambame ina la maduwa ni ngatavona wina kani zi ame ndikale ndigimene na jenani tumpira amshoni jinotia mpini wanu ndibachokera ngakirarelo ndibachiseo mutini wanu. Yeah. Dzi line dziko ndakadza blind dziko ndakadza lori dziko to amba kana dziko ṱuwa nga title cause track ipfhi ni amba nga nne. So vho pfinga ni tshi ḽa tshilalelo tshisevho ndi nne kana ni tshi ita mini ni tshi nwa tie tshugela ndi nne, tshugela ndi sugar kha vhaḽa vhene luambo lwa vhakanganyisi. So almost does something you feel out, almost does something you feel out. So ndo pfha kwamba ri hei huku yo dzhiwa kha track ya Moni Mvula, but ndi kuipfha zwino sharp futhi ndi akonfuse uri I think yeso ndo no zwi somewhere, obvious like I think ndo no zwi somewhere. Obviously na zi line la zori hey I'm sure ni tshi notie tshugela ndi nne like obviously ndi street language kana whatever zwine vha dzivisa zwone. But hey huku I don't know, maybe ndi ya Moni Mvula ḓo mbudza kha dzi comments ya uri ndi yone na arali yone don't send a track yone ndi pfha uri
iyani, but I think yathumbulela track ati sure ati sure ari sepanda noma ndingativa ndivotokunga nyangwa musikani bizo imela chidori nalichoriteka kati posteza noma ndingativa ndivotokunga nyangwa musikani ene katamena tangana zawe man anchoni ya chichikiwa takavela nisongwamba ngatne. So okay, imwe clue kana tip yana rewa naye since rero rikutodo pforu kwa mangani tip ina rewa na ndiori hoyo mtu ene kwa mangaye ndimulwa neka romi. Okay, cool, kari sepanda yokwatise dzao kana yokwatise dzao zva murau zvori ndimura nekaromiyo iri ndikale ni game ini mara nazvino anitompira. Okay, cool, maybe ritsino svika kuri kwa manya because nerito the juice and the beat. That was almost came out with my upfi zvoni barera na unozama na dzifeature. So mbuso ndiyo Romeo ukozama mbere ndimtozama yo feature ka Romeo maybe vaimba vothe society kana ukwambere mtu ozama uri adumenga dzifeature but zokonda. Okay, cool, maybe ritsino wana ola mtu but ndichisedza chipinga plan ndikuona uri osala chipinga chitukunyana maybe rizosvika kaya muteni akomba ngaye maybe rizosvika kaya. Okay, cool, arito misa situkutuku mrao okay, imwe tipo ke Romeo uri tsitsandara pasi zvikuti muboro zvi uri kani ari nipe menchisi ni na parafeni kana mara ukutozama mbere nipe menchisi nipise studio zvombero mutindi muteni ona studio chawe nemunhu unless Romeo kuri zvipera zvombero mutindi muteni una studio chawe nemunhu aripo. Like I said, arali asari kuzadzina kana ndaona tipu kana clue ine yakompa dzina la muti zobara ndiwe pa 6 nandiwe pa 5. Mumtauze Romeo ombora track yetu ndozomotechelesa yawasa general like ndiri auna wambiwa osodzisa dzitipu ndi mtu mulwaneka Romeo bla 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 zvatsani ozama ngandilade zobara. Okay, cool, ati rate track zote dzenda dzireview but ngodori raro expecta dzine kaurono ndikulipa 5 out of 10 ngantani yodori yangu rikuze dzina lori kwamai unless ya comment hapo pasi hapo ni comment hapo Romeo hizo zori kwama ngani ari nado rikuze dzina 10 out of 10 teniborona yani uza
Cool. Atendo swika magumoni ya review ya Romeo ni ambangane link de disaka comment na description de raw tachikuzo nere he ya rongwe wana ka description aka comment de post and upload a video and sumango commenta sumango like sumango share sumango subscribe ndikoliwa ngamanda ka tutengo subscriber ndikoliwa ngamanda ka tutengo share nda